Buat semuanya, buat para tamunya. Namo Buddhaya, salam kebajikan. Iya Neng, sebutin buat koko-koko, cici-cici semuanya Neng ya. Buat Ii tuh Ii. Aku Joni. Buat channel YouTube Ali Bewok. Kodego. Koterong. Kotera ada gocengan mah. Paranin apa di sungsepin? Tuh. Paranin apa sungsepin? Paranin. Iya, cepat aja pengen diparanin, gua bingung. Siapa bilang? Sekalian ya elah. Grab juga gak nyampe, selfie nih berdua. Udah terus ngoyos, ntar juga yang nyampe. Mana kagak ada yang kenal lagi gue. Siapa bilang tidak disayang Koko Dego. Yang mana orangnya lagi gue gak tahu. Mana dia? Oh baju biru. No, bos Bieber no. Kalau siang dan malam, siang dan malam terbayang-bayang. Pasukan sini ya, pasukan. Ayo. Robet. Ayo pasukan. Cipunyo, Cipuni. Ayo sini ah. Saya tarik putus-putus talinya. Gak berasa emang lobet. Jikalau saya cari yang baik hati budinya. Mami Ain, Bebe, Padi lulus si Padi Maya. Ya Padi jere Mami Ain tak adanya. Padi lulut Mami Ain si Padi Maya Nyonya Eti. Kalau padi lajere Mami Ain, aduh Mami Eti, bangkai nadanya bersama Barat. Aduh ini diturut sedang disayang kecil. Dia mah cakep terus ya orangnya ya. Ada kelikan mah. Becere muda cici apa rasanya? Goceng, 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 goceng. Sedang diturut kode, sedang disayang. Koko Awi tuh, dia patungan sering goceng, biarin dah, ambil lah. Mau dikembalin ya nggak ada duit. Iih, Odegong tadi mana ya? Nggak ada recehnya, kembalinya ada nih siap. Emang kembali berapa? Maunya ayo 45, 40, 30, sebut ya. Kembali 40 dulu, oh, hitung ya 1, 2. Ini ngelakon biar kembaliin. Udah biarin lah, buat ongkos lumayan pulang. Aduh, jembatan di Kedaung pulang dicegat, ceban lumayan. Sedang diturut kode awit, sedang disayang cici. Tuh ada yang nambahin, mending kalau 50, 50. Mending kalau kayak begini mending gak usah dipinta, totong ngerogoh, ngerogoh. 50. Kira emang ngerogoh duit, ketemu ngerogoh anunya miring. Makasih semuanya, Tuhan berkati, sehat terus, banyak rezekinya. Nih belum hari belum gue eret yang cinci biarin. Hah, enggak pokoknya otak-otak sebungkus kalau enggak. Kode Ayu, mana ya? Lihat. Mantan tuan rumah gue dulu. Kode Ayu sedang diturut, sedang ditayang Kode Ayu. Suara gobar nggak sayang yang mampus lah. Mana Kode Ayu paranin? Sedang diturut Kode Ayu. Bebek sawan, bebek sawan tuh. Iya. Udah mau ciotawa aja nih hari. Sedang disayang. Terong. Oh terong, oh aang. Tuh, untuk diunjukin. Berdua, iya nggak apa-apa. Kalau bercerai muda saya bilang Maria. Apa? Maria. Kompak ya, kompak ya. Apa? Bercerai muda mendingan kita kawin lagi. Jengkol. Terang bulan terang di Bandung. Goceng, goceng, goceng. Ini baru dapat. Ya elah. Apa? Baru dapat 25. 50. 50. Koterong kurang 25, 50. Burung darah koko terong. Mana-mana sarangnya koko aa. Ayo buruan. Duduk, kalau duduk mah lamaan nih, sawerannya banyak berarti. Kalau nggak mau berdua nih, udah duduk. Berdua, ya ilah 20 doang. Masih kurang 35 lagi. Ah. Oh, ini siapa emang? Ini bukannya bapaknya Selsa ini. Oh, Kong, Kong. Makasih, Kong. Ini yang merah, Kong. Emang ada besan? Sialan. Diem-diem dulu, aku mau nyari duit dulu. Mana si Ana? Mau lewat susah jasa lagi. Jangan jauh-jauh. Nggak, mundur dulu ya. Burung darah cici Ana, mana-mana sarangnya aduh cici Ana. Tadi mah ku Hengki, ini Maria mah belum ban. Kalau dengar suara cici Ana, cici Ana. Tukerin. Jangan belaga main handphone ya, ayo. Itu kering ada receh. Ah, embung ah, serem itu mah. Ah, serem. Nggak kenal. Kalau dengar suara mana orangnya. Bajang-bajang bertali sutra, ya bakal tulang baunya sani. Dilihat gampang, dipegang susah mama Rena. Ya gampang dipegang susah, laksana bulan di atas langit mami bunyo. Koterak, oh ye, aduh, tiur suling, aduh buat bibir. Ya tiur suling soyeye berbunyi bangsi. Bangsi ditiup berpatah-patah. Aduh, kamu siasa berdua sama bos ya. Ini sekalian panjer tuh buat Imlek. Ah, ayo cek tuh ikut ya Imlek. Apa sayang? Nanti Yaya ulang tahun lagi neng ya. Tuh, tuh, tuan rumah tuh, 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 tuh. Burung dara. Mana-mana sarangnya. Itu kapan ada sarangnya? Mana? Itu. Kalau buka suara barata, barata, barata. Buat arah live streaming dan juga Bapak Haji Ali Bewok ya, live streaming. Mana dia orangnya? Masih bersama Barata Entertainment. Terang bulan terang di Bandung. Pasang pelita yang mandor di pinggir kali. Buat Lurah Bari.